Ƀing ta dŏ gah rơngiao adih, rơkâo ƀing ta mŭt rai abih pơ lăm anai, ta dŏ rai gah anăp hlâo, ƀing ta rai hlâo ta dŏ rai pơ anăp. Ƀing rai tơdơi, dŏ gah klon. Mông anai yua kơ mông ƀing ta ñu rơgao dơ̆ng 10 mơnit laih. Ta ƀu dŏ gŏn dơ̆ng tah. Mông anai blung hlâo pơyơr đĭ tơlơi pơpŭ hăng kơkuh kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai. Ama Pon, guah anai ñu hmâo rai pơgop hrŏm hơbĭt hăng sang Ơi Adai ƀing ta, kiăng kơ pơpha boh pơhiăp amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng hmâo pơgop hơbĭt, laih anŭn kơkuh kơ tha sang yang amăng klâo boh plơi, Breng Sa, Breng Dua, Breng Klâo. Kơkuh kơ ƀing ayŏng adơi pĕ gong brŏ, rĭ hiăp mơñi, črang rup, wơ̆t kơ abih bang phung sang Ơi Adai ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai truh pơ tha, ƀing ta ƀu kơƀah ôh, ƀing ta thâo krăn. Guah anai jing guah hrơi hiam klă, ƀing ta hmâo tơlơi lir pơgop hrŏm hơbĭt, kiăng kơ kơkuh pơpŭ kơ Khua Yang ƀing ta, Pô prŏng hloh, Pô dưi hloh, tang hloh kơ abih bang. Mông anai ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt hră adoh mrô 10. Ƀing ta adoh lan 1, lan 2, ta mơ̆ng bruă pĕ, laih anŭn ta tơgŭ dơ̆ng, ta adoh jơlan klâo. dơ̆ng ta răk hrŏm hơbĭt tơlơi phung ƀing djru đaŏ. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh kơ ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kơyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai Ama Pon đĭ kơna iâu laĭ pŏk tơlơi jơnum. Ơi Adai Khua Yang, kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ tơlơi bơni Ih. Ih jing Ơi Adai Yang kơ abih bang yang, Pơtao kơ abih bang pơtao. Pô hrih pơjing lŏn tơnah, adai rơngit laih anŭn ană mơnuih gơmơi jing yom hloh kơ abih bang. Tơlơi khăp pap Ih gơmơi ƀu anăm čŭ yap ôh. Ơ Khua Yang hơi, prŏng hloh ia sĭ glăm, glông hloh jĭ glông. Ih brơi trŭn Ană Ih Khua Yang Yêsu trŭn amăng lŏn tơnah anai. Tŭ tơlơi ruă nuă, tŭ tơlơi tơnap, tŭ tơlơi gleh djai, laih anŭn hơdip glaĭ yua kơ kâo rĭm čô gơmơi. Ih blơi mă gơmơi, Ih sŏng mă gơmơi mơ̆ng hlŭn yang sat, jing yom biă mă. Ơ Ama hơi, mơ̆ng anai gơmơi bơni Ih prŏng prin. Ơ Ama, gơmơi či mŭt nao amăng tơlơi hơdră, amăng tơlơi jơnum mơguah anai. Ơ Khua Yang hơi, Ih blung hlâo Ih pap brơi abih bang tơlơi hơdip, tơlơi soh, amăng tơlơi hơdip gơmơi pơkŏn gao. Ƀu djơ̆ ôh gơmơi ngă lu bruă Yang Bơngăt Hiam Ih pô, amăng tơlơi tơdơ̆k ƀơ̆ng huă, tơlơi pơmĭn gơmơi, bruă ngă gơmơi, pơhiăp gơmơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng anai tơ̆ng amăng Ih lŏm lui abih bang tơlơi anŭn. Khua Yang Yêsu hơi, Ih laĭ laih, Ih kiăng gơmơi nao Ih hăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Anăn Ih gơmơi lăp gơmơi pơpŭ, anăn Ih lăp gơmơi adoh bơni, anăn Ih lăp gơmơi pơyơr. Ơ Khua Yang, Ih dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng, yua kơ Ih jing Yang, Ih laĭ hlơi pô kơkuh pơpŭ Ih pô khŏm yua ngăt jua tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ Ih pô. Gơmơi či mŭt yak nao amăng tơlơi hơdră, amăng tơlơi jơnum mơguah anai, čang rơmang Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam mơ̆ng hơdră. Čơdơ̆ng mơ̆ng pô wai lăng, tha sang yang, Ama Yum, hơget tơlơi gơñu prăk pre laih, amăng hơdră wai lăng mơguah anai pha brơi tơlơi rơgơi tơlơi thâo mơ̆ng Ih pô. Khua Yang tơpul đih gong grŏ, čang Ih pha brơi mơ̆ng tơlơi pap Ih prŏng, yua lê tơngan, laih anŭn čang pơyơr đĭ amăng tit gong grŏ, čang abih bang tơlơi anŭn tơbiă mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam Ih pô git gai. Ƀu djơ̆ kơ pơư ang ană mơnuih ôh, čang pơư ang anăn Ih pô. Hơdră lu yom mơguah anai, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh, čơdơ̆ng mơ̆ng ƀing adoh, ƀing čơđai, hlăk ai, hlăk krah, čang abih bang tơlơi anŭn, čang pơyơr đĭ Ih, hlăk gơmơi dŏ hơdip, yua pơčơlah gơmơi pơyơr đĭ amăng tơlơi adoh. Khua Yang Yêsu hơi, hơdră yom, jing mă tơlơi pơyơr, laih anŭn tơlơi pơtă, laih anŭn hơdră lu amăng mơguah anai, čang abih bang tơlơi anŭn anăm jing đôč đač ôh. Ih tuh tơlơi mơyun hiam abih bang sang Ơi Adai Ih, hmâo hơdră anai čang anăn Ih hmâo tơlơi pơpŭ, anăn Ih dưi hmâo tơlơi hing ang. Ih wai lăng bĕ, čơdơ̆ng mơ̆ng pŏk mông, laih anŭn abih hơdră, čang hmâo tơlơi mơyun hiam hơđơ̆ng mơ̆ng Ih pô Khua Yang. Mơ̆ng anai kâo bơni Ih pô, čang hơdră anai ƀơi anăn Ih, kâo laĭ Ih pô pơklaih gơmơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ber. Mông anai rơkâo kơ tơpul čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Amăng mrô 239. Rơkâo kơ tơpul ană bă ană čô ƀing ta čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh mrô 239. Giŏng kơ tơpul čơđai anet, tơpul čơđai prŏng tŏ tui. Mông anai tŏ tui tơlơi adoh, rơkâo kơ tơpul čơđai prŏng, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai, mrô 3. amăng hră triu anet. Kiăng kơ ƀing čơđai prŏng adoh, jing sang Adai ƀing ta đŏk pơplih nao rai. Tŏ tui hơdră mông anai, sang Ơi Adai ƀing ta đŏk pơplih nao rai mrô 99. Kâo đŏk sa jơlan, sang Ơi Adai ƀing ta đŏk sa jơlan. Ñu pô yơh brơi tơlơi dưi kơ ană mơnuih. Ƀing anai jing khua ding kơna, ƀing pơkŏn jing pô laĭ lui hlâo, ƀing pơkŏn dơ̆ng jing ƀing hyu ră ruai tơlơi phrâo hiam, ƀing pơkŏn dơ̆ng jing khua pô pơtô, laih anŭn nai pơhrăm arăng. Brơi kơ ih pơtô laih anŭn pơtă tơlơi anŭn kơ arăng. Brơi kơ ih triăng lăng hră tơlơi Ơi Adai pơhiăp kơ phung sang Ơi Adai, pơtô laih anŭn pơhrăm gơñu tơl hrơi Kâo truh. Brơi kơ ih ngă tui anŭn, laih anŭn hmâo pran jua hơr kơ khul tơlơi anŭn, kiăng kơ arăng dưi ƀuh ih đĭ amăng bruă ih. Mă bruă hăng abih pran jua ih, kiăng kơ dưi pơmơak kơ Ơi Adai amăng djŏp mơta tơlơi. Kar hăng sa čô mă bruă ƀu mlâo ôh kơ bruă ñu pô hmâo ngă, thâo pơtô djơ̆ tơlơi sĭt Ơi Adai jao brơi. Rĭm čô khŏm yua khul tơlơi Ơi Adai pha brơi kơ ñu, kiăng kơ djru arăng pơkŏn đa. Kar hăng sa čô ding kơna wai lăng djŏp mơta tơlơi Ơi Adai brơi. Bơni Ơi Adai. Tŏ tui hơdră rơkâo kơ tơpul hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai amăng mrô 313. anai ta tŏ tui hơdră jing iâu laĭ pơala. Rơkâo kơ tha sang yang ơi Đưm prăp pre amăng tơlơi iâu laĭ pơala. Iâu laĭ brơi sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi ruă. Anai yơh jing amĭ Nim pơala brơi, ama ñu anŭn jing ơi Bưk, ơi Bưk plơi Breng Sa hmâo tơlơi ruă. Mơ̆ng anai ñu čih đĭ ruă juă glai tơnap. Rơkâo ơi Đưm prăp pre iâu laĭ. Laih anŭn hră tal dua dơ̆ng. Iâu laĭ brơi ama Huĭ, plơi Breng Hai hmâo tơlơi ruă hlăk dŏ đih sang ia jrao ƀing đoàn 15. Ama Huĭ, anăn ñu Phúc anai, plơi Breng Dua. Laih anŭn hră tal klâo dơ̆ng jing iâu laĭ brơi Ksor Hơkông, plơi Breng Sa, ñu ruă bệnh huyết hồng cầu, dŏ đih sang gang Thị. Ksor Hơkông, plơi Breng Sa. Ƀing ta, ơi Đưm prăp pre amăng tơlơi iâu laĭ. Iâu laĭ mơ̆n kơ sang Ơi Adai, amăng anŭn hmâo ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Jing ƀing ta thâo laih. Ơi Misen hăng sang anŏ ñu. Kơ Yang jing ama Pon sang anŏ ñu, wơ̆t kơ ama Liwơ sang anŏ ñu. Laih anŭn iâu laĭ mơ̆n kơ klăm kơnh ăt hmâo tơlơi jơnum, amăng tơlơi yua kơ djơ̆ kơ hrơi anai jing hrơi hơdơr glaĭ hrơi pơhrăm. Mông anai hăng tơlơi pŭ rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng ta sang yang ơi Đưm tơlơi iâu laĭ. Ƀing gih mơguah hrŏm hơbĭt hăng kâo amăng tơlơi iâu laĭ mơguah anai. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih. Ih jing Ơi Adai lăp gơmơi pŭ, lăp gơmơi bơni, lăp gơmơi mă bruă. Yua kơ tơlơi dưi Ih, tơlơi mơyang, tơlơi mơsêh Ih, gơmơi ƀu anăm ruai pơjŭ yap tĭng ôh, ñu rơgao hloh tơlơi pơmĭn mơnuih gơmơi Ama. Mông anai Ama kâo nao ƀơi anăp Ih, blung hloh hloh rơkâo Ih pap brơi kâo pô mơ̆n jing sa čô mơnuih. Tơdah nao ƀơi anăp Ih jing Ơi Adai rơgoh hiam kâo ƀu năng lăp ôh. Yua kơ gơmơi jing mơnuih soh sat grĭ grañ ƀă tơdrak ƀơi anăp Ih. Yua kơ tơlơi pap tơlơi khăp Ih hmâo yua ruah mă gơmơi jing ƀing mơnuih lơ̆m kơ Ih Ama. Mơguah anai Ama kâo či hiăp pơala brơi kơ sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng gơmơi. Blung hlâo hloh ñu rơkâo Ih dơr mơ̆n kơ sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng gơmơi. Hmâo ding kơna Ih, ơi Misen, yă Misen. Djru bruă amăng sang Ơi Adai Ih amăng plei Breng amăng dôm thŭn. Wơ̆t tơdah thŭn tha rơma kơ ƀuh tơlơi gơñu khăp kơ Ih mă bruă kơ Ih. Anih sang Ơi Adai jum dar amăng kual rai gơmơi jak iâu gơñu nao truh pơ anih kiăng pha brơi tơlơi pơhiăp Ih Ama kơ ƀuh glaĭ tơlơi kơtang ñu, tơlơi kơjăp ñu wơ̆t tơdah thŭn tha rơma gơñu mă bruă Ih. Ƀu rŭ, ƀu bral, ƀu rơngot ơ Khua Yang ah. Kơt kă mơ̆n ayŏng adơi gơmơi hrŏm hơbĭt mă bruă djru kơ ding kơna anŭn, ding kơna Ama Pon pơ anai, hăng Ama Liwơ, rơkâo Ih pha brơi tơlơi kơhnâo, tơlơi rơgơi, pha brơi tơlơi suaih pral kơ sang anŏ ñu ngă bruă Ih, kiăng dưi pơgiŏng hơget bruă Ih hmâo jao laih ñu anai kơ ƀing sang adih, kiăng hăng pran jua hnơ̆ng ten kơ ñu kơt kă mơ̆n Ama. Ayŏng adơi gơmơi 10 čô djru hơbĭt kơ bruă amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi. Pô čih hră ơi Mi Jun, kâo pô, ơi Thê, ơi Thuyên, met Ama Bơk, Ama Lơ̆ng, Ama Yơm, Ama Lơ̆ng, amai ñu Amĭ Đan, Amĭ Ben, kơt kă mơ̆n. Ama rĭm čô gơmơi jing ƀing mơnuih ƀu găn amăng sang hrăm hră ôh. Ih iâu Ih ruah gơmơi mơnuih dưi krŏng bruă Ih. Ơ Khua Yang, Ih laĭ hlơi pô tŏng ten amăng bruă anet, Ih či brơi ñu wai bruă prŏng mơ̆n sa hrơi. Ƀu huĭ jăk sa hrơi tơdơi Ih laĭ, ơ ding kơna alah, ding kơna sat ƀai ah. Kâo ƀu tơkrăm ƀing gih ôh, mơ̆ng pă mơ̆ng gih rai. Lu mơnuih laĭ, ơ Khua Yang, ơ Khua Yang, iâu đĭ kơ Ih, samơ̆ hơnăl tuč Ih puh đuaĭ gơmơi. Yua kơ pran jua gơmơi, tơlơi pơmĭn gơmơi, bruă mă gơmơi ngă ƀu djơ̆ ƀu lăp ƀơi anăp Ih ôh, tơlơi rơkâo Ih pap brơi kâo pô rĭm čô ayŏng adơi mă amăng pluh čô. Amăng anŭn hmâo ƀing mă bruă amăng plei dơ̆ng mơ̆n. Ơ Khua Yang ah. Rơkâo Ih djru mơ̆n. Plei Breng Sa gơmơi, hmâo năm tơjuh păn čô mă bruă, hmâo ƀing ană rơkơi, hmâo ƀing ană gơmơi. Kiăng ñu hluh kơ tơlơi ñu ngă bruă Ih hmâo jao laih, djơ̆ ƀing ding kơna Ih jao ôh, djơ̆ ƀing tha yang jao ôh, samơ̆ brơi ñu hluh bruă anŭn bruă Ih hmâo jao laih. Mă hră Kôlôs mơ̆n, abih bang bruă mă mă kơ Ih, ñu ƀu či rơngiă ôh, djơ̆ mă bruă mơnuih ôh, mă bruă brơi kơ Ih. Yua mă bruă Ih, sa hrơi Ih či pơglaĭ bruă gơmơi kơ kă mơ̆n Ama ah. Plei Breng Dua, Breng Klâo kơ kă mơ̆n. Rĭm čô gơmơi brơi mơ̆n glăm bruă Ih anŭn hăng pran jua mơak, tŏng ten, truh hrơi bơyan puă gơmơi či mă tŭ boh than gơmơi kơ kă mơ̆n Ama ơi. Khua Yang ơi, mông anai abih bang ƀing ngă bruă, ƀing git gai bruă. Anai čơđai, ƀing bruă hlăk ai, bruă ƀing tha hrăl ană mơ̆n kơi. Ơ Ama ah, Ih pha brơi tơlơi mơyun hiam Ih, tơlơi kơhnâo rơgơi gơmơi rĭm čô, kiăng mă bruă djơ̆ rơgơi mơnuih ôh, mă bruă anŭn rơgơi Ih pha brơi gơmơi, anŭn tơlơi pơgop lir, kiăng dưi pơdơ̆ng đĭ bruă Ih. Ơ Khua Yang ah, Ih dơ̆r mơ̆n, hrơi anai jing hrơi pơtlăp jơnum, ƀing tơlơi pơƀut glaĭ tơlơi hrăm boh pơhiăp Ih, amăng dôm thŭn, sang rai plei Breng hmâo mơjing laih, rơkâo Ih pha brơi kơ tơlơi akŏ mơjing, kơ tơlơi git gai bruă anŭn hrơi anai kiăng hmâo tơlơi mơyun hiam Ih kơ kă mơ̆n Ama ah. Rơkâo Ih djru mơ̆n kơ ayŏng adơi gơmơi mă bruă amăng sang rai plei Breng. Đa tơpul đuaĭ hyu, nao anih gah ƀe Săo dih, rŭng ia ƀă, Ih dŏ hơbĭt ayŏng adơi ană amai neh wa ană mon kơ mơ̆n kă mơ̆n. Ñu pơsăn kơ mă bruă Ih, yua kơ ñu thâo krăn bruă anŭn, sa hrơi Ih či pơklaih kơ ñu, pơklaih sa čô bơngăt mơnuih, yom hloh sa ƀôn tơnah Ih laĭ. Ñu kơ ñu ƀu lăng ôh pơk sang ñu, ƀu lăng ôh ngua pơdai ñu, nao đuaĭ hyu kơ bruă Ih Ama ah. Ih tuh mơhiam brơi ayŏng adơi gơmơi nao kơ bruă Ih kơ kă mơ̆n mông kơ anai. Ơ Ơi Adai ah, hmâo mơ̆n sang rai hmâo čih đĭ amăng klâo čô ƀing mơnuih ruă duăm, hlăk dŏ pơ sang, dŏ sang anŏ ñu pô, rơkâo Ih dơ̆r mơ̆n ơi ñu hlăk dŏ ruă. Ơ Ama ah, gah drơi jăn asar gơmơi, yua kơ mơ̆ng tơlơi soh ơi yă gơmơi ƀu gưt asăp ôh, ngă brơi tơlơi ruă duăm, tơlơi djai rai giăm găm ƀơi mơnuih gơmơi. Ơ Ama, gơmơi ƀu thâo či ngă ôh. Gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai nanao, brơi mơak bĕ. Drơi jăn gơmơi buh ră anai, drơi jăn thâo rai, drơi jăn thâo răm, drơi jăn thâo brŭ. Gơmơi čang rơmang gơmơi či tŭ mă drơi jăn ƀu thâo brŭ ôh anŭn. Hlơi pô đaŏ tŏng ten ñu či buh sa hrơi adih. Ơ Ơi Adai ah, brơi abih bang ƀing amai adơi gơmơi hluh pơklaih anai. Lu wơ̆t gơmơi ruă duăm, gơmơi đuaĭ nao pơ pơjâo, đuaĭ nao pơ yang rơbang lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang ah, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n tơlơi đaŏ đel anăp nao gơmơi rĭm čô Khua Yang ah. Kiăng kơ tơlơi gơmơi bưp tơlơi anai, gơmơi pioh Ih jing Ơi Adai gah anăp gơmơi mrô sa bĕ. Ih pap brơi gơmơi rĭm čô Ama, gơmơi hơdip mơ̆ng hrơi pơklŏn, lu wơ̆t gơmơi ngă pơrơngot kơ Ih. Lu wơ̆t gơmơi wih rŏng kơ Ih, hăt đuaĭ nao pơ ƀing mơnuih kơhnâo, ƀing mơnuih thâo ngă pơjâo mơnăn lŏn tơnah anai. Ơ Khua Yang ah, bơni kơ ană ñu tơ̆ng krah ayŏng adơi gơmơi hlăk bưp tơlơi ruă anai. Ih djru mơ̆n sang anŏ ơi ñu kiăng hmâo tơlơi hơđơ̆ng mơ̆ng Ih. Pioh Ih jing Ơi Adai. Dua Ih djru mơ̆n Huệ hmâo tơlơi ruă, dŏ đih sang gang ƀơi đuan mlam. Rơkâo Ih pap brơi mơ̆n, gơmơi ƀu tơƀuh ôh tơlơi ruă ñu amăng lăm. Ih jing Ơi Adai yơh, tơdah hlơi pô đuaĭ tơkai pơjing Ih kơnang Ih mrô sa, ƀu gleh tơnap ôh, Ih dưi ngă brơi. Ƀu hmâo sa mơta hơget tơnap ôh, prŏng tơnah anai Ih ƀu dưi ngă. Tơdah hlơi pô nao pơ Ih, Ih či yah hĭ, Ih či laih hĭ abih tơlơi kơtraŏ, tơlơi ruă duăm ană mơnuih gơmơi. Mơ̆n mơ̆ kông kơ kă mơ̆n hlăk dŏ đih sang gang. Kơnang tơlơi pap Ih mơ̆n nao čuă ngui ñu, mông anai amĭ ama ñu kơ kă mơ̆n hmâo tơlơi kră klin, klih yua kơ ană bă hmâo tơlơi ruă. Ơ Khua Yang ah, nao čuă ngui hơjuh lŏm ñu mơ̆n. Lu ayŏng adơi pơkŏn hlăk dŏ đih sang gang ƀơi đuan mlam, sang gang 211, sang gang 31, kơ kă mơ̆n, sang gang thành phố, sang gang tỉnh, sang gang Trung Hùng Vương, sang gang Hoàng Anh Gia Lai, lah sang gang tâm thần, sang gang Lào, Bình An. Ơ Khua Yang ah, gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih, Ih pô dŏ pĭt hăng abih bang ƀing hlăk dŏ amăng tơlơi ruă duăm. Gơmơi ƀu tơƀuh ôh, gơmơi ƀu thâo krăn ôh, plơi tring sang anŏ Ih nao čuă ngui ñu bĕ mông anai Ama ah. Ơ Khua Yang ơi, mông anai kâo pioh đĭ abih bang tôm kâo asăp kâo iâu laĭ gơmơi. Ih dơ̆r mơ̆n kơ sang rai plei Breng gơmơi. Prăp pre lu tơlơi či ngă kơnăp anai kơna Ih mơ̆n dưi pŏk bĕ hơdră jơlan djơ̆ tui hăng Ih kiăng. Mrô sa pơkra glaĭ rơgong gơmơi. Dua, anih kơkuh pơpŭ gơmơi sang rai Ih plei Breng anai. Laih lu bruă gơmơi či ngă kơnăp tơdơ̆ng, Ih pô jing Ơi Adai nao hlâo gơmơi bĕ. Gơmơi ƀu hmâo tơlơi dưi sa mơta ah, gơmơi kơƀah dram năm ƀah prăk kăk. Gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai pô hmâo prăp pre brơi laih kơ sang rai Ih kơnăp anai. Ơ Ơi Adai ah, Ih jing Ơi Adai pơdrŏng. Ƀu kơƀah sa mơta hơget ôh, tơdah gơmơi pioh kơ Ih ơ Khua Yang ah. Anăm gơmơi kơnang ôh tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, tơlơi pơdrŏng mơnuih gơmơi. Gơmơi kơnang bĕ Ih jing Ơi Adai hmâo dăp dưm brơi bruă anŭn djơ̆ tui Ih kiăng Ama. Mông anai mơ̆n Ih djru kơ ayŏng adơi gơmơi git gai wai lăng se. Rĭm jơnum Ih pô dŏ hơbĭt kơ ñu mơ̆n. Laih dơ̆ng wa ñu wai sang Ơi Adai anai, wai gơnam pioh amăng sang Ơi Adai, Ih pô dŏ hơbĭt ñu. Wa akŏ hăng sang anŏ ñu kơt kĕ mơ̆n. Ih pha brơi ñu tơlơi suaih pral. Ih djru mơ̆n kơ ƀing tŭk tơnă yă bai kar hăng wa ñu pơ anai hrŏm gơmơi mĭ đan. Ih pha tơlơi suaih pral kơt kĕ. Lơ tơlơi jum aneh prŏng, ƀu dua ñu glăm krơ̆ng djru hơbĭt kơ bruă amăng tơlơi tŭk tơnă yă bai. Ơ Khua Yang ah, abih bang bruă gơmơi akŏ mơdơ̆ng jing amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hmâo hơget ñu ka klă ka hiam ôh, rơkâo mơ̆n tui pap brơi hăng pŏk brơi tơlơi pơmĭn gơmơi rĭm čô ƀing kơnang ƀing tha yang gơmơi hrŏm hơbĭt Ama ơi. Ama dôm anai, dôm asăp kâo hmâo iâu đĭ kơ Ih, tăp năng ka tôm ka klă ka djơ̆ ôh, rơkâo Ih pap brơi mơ̆n, Ih pô pơtôm pơdjŏp brơi mông anai Ama ah. Kâo pơyơr abih bang dôm asăp kâo hmâo rơkâo kơkuh anai, jao ƀing tơngan tơlơi pap Ih Ama ah. Gơmơi pơkŏp hrŏm hơbĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Khua Yang gơmơi Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Ơi Adai mơta tơbiă. Tŏ tui hơdră, ƀing ta kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai hăng tơlơi pơyơr. Rơkâo ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô 228, laih anŭn rơkâo kơ pă čô ayŏng amai adơi ta mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta adoh jơlan sa, jơlan dua. Ta mơ̆ng bruă bĕ, kiăng anŭn ta adoh tŏ tui. Rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng tha sang yang Ơi Adai đĭ pơ anai, iâu laĭ pơyơr gơnam kơ Ơi Adai. Ƀing ta pơgop hơbĭt pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ơi Adai, Ama gơmơi pô dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh hăng bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Hmâo pha brơi kơ gơmơi mlam pĭt pơdơi tơlơi rơnŭk rơnua. Guah anai Ih pha brơi tơlơi suaih pral hiam drơi jăn phung sang Ơi Adai Ih plei Breng gơmơi dưi truh ƀơi anih pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni kơ Ih prŏng prin biă mă. Hmâo pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, hmâo pha brơi kơ gơmơi mơyun hiam dưi dŏ ƀơi pla tơkai hiam klă Ih. kơkuh kơ Ih jing Ơi Adai gơmơi. Gơmơi bơni kơ Ih, rơkâo tơlơi khăp tơlơi pap drap Ih. Pap brơi mơ̆n blung hloh hloh kâo pô dŏ dơ̆ng ƀơi anăp Ih. Pơala kơ bruă amăng sang Adai Ih. Ơ Khua Yang, pap brơi abih bang rĭm čô gơmơi kar kaĭ mơ̆n. Yua boh hiăp Ih laĭ laih: Hlơi pô kiăng kơkuh kơ Ih, kiăng rĭm čô gơmơi khŏm yua bơngăt jua hăng tơlơi sĭt, anŭn kơkuh Ih jing Ơi Adai gơmơi. Ƀơi guah anai, ơ Khua Yang, Ih ƀuh rĭm čô gơmơi anăp anăm Ih. Gơmơi pơyơr đĭ laih bah tơlah gơmơi adoh bơni kơ Ih. Pơyơr laih pran jua pơala kơ tơlơi iâu laĭ amăng sang Adai Ih. Dŏ pĭt hmư̆ hơget tơlơi gơmơi rơkâo, Ih či laĭ glaĭ tui hăng tơlơi Ih kiăng. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, kâo dŏ dơ̆ng pơala kơ bruă gơnam sang Adai Ih. Tơdang Ih pha brơi gơmơi amăng sa hrơi kơm, tơlơi wih wăng, tơlơi mă bruă, rĭm čô gơmơi phara phara. Ih pha brơi gơmơi tơlơi suaih pral, hiam drơi jăn, đơđa bruă arăng jang gơ̆p, đơđa ngă công nhân cao su, đa kơ ngă nai kai, đơđa sĭ nia grô čan, đơđa sĭ bui mơnŭ, đơđa sĭ hla rơ̆k sơ̆k. Ih ƀuh pran jua rĭm čô gơmơi, mưn abih bang tơlơi anŭn. Ih pha brơi gơmơi tơlơi suaih pral hyu duah. Ơ Khua Yang, dưi pha brơi gơmơi gơnam yua hơdip amăng asar anai. Mông anai, ơ Khua Yang, rĭm čô gơmơi hmâo pioh laih ƀơi anŭn. Đơđa črăn amăng pluh, đa pran jua hơ̆k mơak, hơget mơnơ̆ng gơñu hmâo, Ih pô pha brơi gơñu. Rơkâo kơ tơlơi khăp, tơlơi pap, tơlơi mơyun hiam Ih tuh brơi kơ tơlơi mơyun hiam anŭn kơ rĭm čô gơmơi. Ơ Khua Yang, yua Ih laĭ laih sa arăt ƀŭk gơmơi ngă ƀơi anăp Ih ƀu či rơngiă ôh. Čeh đơi gơnam Ih pha brơi gơmơi thâo pơyơr kơ Ih. Ih či hơơč mơyun kơ abih bang bruă gơmơi ngă, mơ̆ng bruă arăng jang gơ̆p, mơ̆ng gơnam pơdai, laih hla rơ̆k sơ̆k bui mơnŭ gơmơi đĭ hrôh prŏng amăng tơlơi hơdip dŏ jĕ giăm Ih lu hloh dơ̆ng, ơ Khua Yang. Bơni kơ Ih tơpul gru, tơpul ƀing tha sang yang thâo yua gơnam anai ñu djơ̆ tui hăng Ih kiăng. Ơ Ama, gơmơi pơyơr tơlơi hơdip, dram gơnam, pran jua rĭm čô gơmơi ƀơi tơngan Ih, ƀơi mông anai Ama, gơmơi pơgop pĭt, gơmơi iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta tơber. Mông anai tŏ tui tơlơi adoh kơ tơpul tha hrăl kiăng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai amăng mrô 347. Mông anai sang Ơi Adai ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng sa čô đŏk boh pơhiăp Ơi Adai. Amăng hră 2 Pêtrôs črăn 1, jơlan 3 truh pơ jơlan 11. Sang Ơi Adai ƀing ta hăng tơlơi pŭ boh hiăp Ơi Adai, ƀing ta gŭ dơ̆ng, ta sa ai hrŏm hơbĭt hăng ta sang yang Ama Lương. Ƀing ta hmư̆ kâo pơđŏk boh pơhiăp Ơi Adai. Amăng hră 2 Pêtrôs, črăn 1, jơlan 3 truh pơ 11. Akŏ ñu: Tơlơi Ơi Adai iâu laih anŭn ruah mă. Tơlơi dưi mơyang Ơi Adai hmâo brơi laih kơ ƀing ta abih bang tơlơi mơnơ̆ng ta khŏm hmâo kiăng kơ dưi hmâo tơlơi hơdip, laih anŭn tơlơi thâo pơpŭ kơ Ơi Adai. Găn mơ̆ng tơlơi thâo krăn Ñu jing Pô hmâo iâu laih anŭn ƀing ta kiăng pha brơi kơ ƀing ta tơlơi guh kơang, laih anŭn tơlơi hiam klă Ñu. Mơ̆ng tơlơi anŭn, Ñu pha brơi ƀing ta khul tơlơi ƀuăn prŏng prin laih anŭn yom, kiăng kơ mơ̆ng khul tơlơi anŭn ƀing gih dưi klaih mơ̆ng tơlơi răm rơngiă amăng lŏn tơnah yua kơ tơlơi amoih hưp ba rai, laih anŭn dưi jing ƀing hrŏm hơbĭt mă tŭ kơnuih mơyang Ñu. Yua kơ tơlơi anŭn yơh ƀing gih khŏm gir hăng abih pran jua, kiăng thim pran jua hiam klă kơ tơlơi đaŏ, thim tơlơi thâo hluh kơ pran jua hiam klă, thim tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng kơ tơlơi thâo hluh, thim tơlơi gir kơ tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng, thim pran jua thâo pơpŭ kơ tơlơi thâo gir, thim tơlơi khăp tơdruă adơi ayŏng kơ tơlơi thâo pơpŭ kơ Ơi Adai, thim pran jua khăp kơ tơlơi khăp tơdruă adơi ayŏng. Yua kơ tơdah ƀing gih hmâo abih khul tơlơi anŭn, laih anŭn hmâo rơbeh blai, tơlơi anŭn či ngă brơi kơ ƀing gih hmâo tơlơi dưi, laih anŭn hmâo boh than amăng tơlơi thâo krăn Yêsu Krist Khua ƀing ta. Yua kơ hlơi pô kơƀah khul tơlơi anŭn, ñu jing mơnuih thâo ƀuh jĕ đôč, mơnuih bum, wơr bĭt hĭ Ơi Adai hmâo pơrơgoh laih ñu mơ̆ng khul tơlơi soh sô hơđăp. Tui anŭn, ơ ƀing adơi ayŏng, brơi ƀing gih gir kơtir hloh dơ̆ng, kiăng pơklă tơlơi Ơi Adai iâu laih anŭn ruah mă ƀing gih, ngă tui anŭn ƀing gih ƀu tơhneč rơbuh ôh. Tui anŭn, jơlan mŭt amăng dêh čar pơtao hlŏng lar Khua Yang ƀing ta, laih anŭn Yêsu Krist Pô Pơklaih či pŏk rơhaih rơhông kơ ƀing gih. Sang Ơi Adai ƀing ta ăt dŏ dơ̆ng, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai mă pơ̆n pha boh pơhiăp kơ Ơi Adai. Ƀing ta đŏk jơlan phŭn ƀing ta dua wơ̆t hmâo čih laih, hmâo krăng laih pơ anăp kơ ta sa dua. Brơi kơ ƀing gih mơhao bĕ kơ ia tơsâo mơyang rơgoh hiam, kar hăng ană nge phrâo tơkeng, kiăng kơ mơnơ̆ng anŭn ƀing ta dưi rai kơ prŏng amăng tơlơi pơklaih. Tŭ sa wơ̆t. Brơi ƀing gih mơhao bĕ kơ ia tơsâo mơyang rơgoh hiam, kar hăng ană nge phrâo tơkeng, kiăng kơ mơ̆ng mơnơ̆ng anŭn ƀing gih dưi rai kơ prŏng amăng tơlơi pơklaih. Ơi Adai Khua Yang, kâo kơkuh pơpŭ bơni Ih, Ih jing Yang Ơi Adai pô hmâo tơlơi khăp biă mă. Khua Yang hơi, mơ̆ng anai mơi djơ̆ mông ƀing mơi či hrăm hơbĭt amăng boh hiăp Ih pô. Boh hiăp Ih boh mơyang, tơnap thâo hluh. Ơ Khua Yang, tơdah mơi kiăng prŏng tui, đĭ tui, thim tui, kơjăp tui, Ih kiăng nanao ƀing mơi hrăm, mơhao kiăng amăng boh hiăp Ih pô Khua Yang. Ih nao hlâo, Ih pha brơi tơlơi rơgơi, Ih dŏ pơjơlah hiăp kâo, amăng pran jua tơlơi pơmĭn kâo, abih bang tơlơi anŭn, čang anăn Ih hmâo lu mơnuih dưi mă tŭ, laih čang hmâo lu mơnuih mơhao kiăng amăng boh hiăp Ih dơ̆ng mă. Anai kâo bơni Ih pô, mơi či nao hrăm hiăp Ih, mơi laĭ Ih pơklaih mơi anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo abih bang ƀing ta tơbiă. Blung hlâo kâo yơr đĭ tơlơi kơkuh kơ Ơi Adai pô hmâo prŏng hloh, pô hmâo tơlơi dưi hloh. Laih anŭn kâo kơkuh mĭn tha sang yang hmâo krŏng hơbĭt bruă amăng sang Ơi Adai pô chi hội ƀing ta pơ anai. Kâo kơkuh kơ abih bang ƀing gru đaŏ ƀing ta, rĭm grê rĭm pô, čang laĭ kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ta, đơđa jing met wa, laih anŭn neh, laih dah amai adơi, kâo kơkuh kơ abih bang ƀing ta mơguah anai. Djơ̆ hrơi juh tal dua, anŭn arăng laĭ rơkŏm tal dua. Ñu djơ̆ nanao kơ tơlơi phet hơdơr, ñu iâu laĭ. Čang laĭ djơ̆ kâo pô mơ̆n, djơ̆ nanao, čang laĭ hrơi juh tal dua, rơkŏm tal dua. Ñu hmâo tơlơi phet sa đôč, tơlơi hơdơr sa đôč, rĭm blan, juh tal dua, ñu hmâo tơlơi phet. Kâo hmâo tơlơi mơyŭn hiam biă mă amăng tơlơi anai, kâo mĭn glaĭ pô kâo, mơ̆ng blung kâo lăng, tơnap abih, rŏ gleh ăl. Ta tăng pơtô djơ̆ kơ hrơi lĕ, su ƀe ta gleh mơ̆n. Anŭn yơh kâo mĭn glaĭ, Ơi Adai ăp brơi dŏ hlăk pơhrăm. Hlăk pơhrăm. Phŭ ta, anai jih lĕ, kơ yang anŭn anai. Kâo mĭn pô kâo jing gih hlăk dŏ pơhrăm đôč. Kâo hlăk dŏ pơhrăm mơ̆n. Ƀing gih hlăk dŏ pơhrăm mơ̆n. Djơ̆ kơ pơhrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kâo hơdơr brơi ƀing ta, lan duarơpăn dih rơjuh tal dua ƀing ta hrăm hơget wơh, ta dŏ kơnăl ƀiă wơh. Ta hrăm hơget? Hă? Ta kơnăl ƀiă? Ta kơnăl dŏ pô kâo, čuma thâo ta ƀu kơnăl boh hiăp Ơi Adai. Hơget, ta hrăm hơget? Hră hơget? Ta hơdơr ƀiă? Brơi gơ̆ kâo khĭ rŏ lăng ih. Hră hơget wơh? Tơlơi hơget? Rơjuh tal dua tháng 9 dih, arăng hơdơr hơget? Hơdơr boh hiăp Ơi Adai djơ̆ ƀiă. Hră pơhiăp hră hơget? 2 Timôthê lan dôm. Wơr goh wơh rŏ lăng ih, wơr bĭt goh wơh. Tơ anŭn čang laĭ hơdơr hră pơhiăp Ơi Adai. Hră 2 Timôthê lan 3 boh 6. Abih bang hơget ñu laĭ, hră pơhiăp Ơi Adai leng kơ mơ̆ng Ơi Adai bluh jua. Hră tơlơi pơhiăp ta hơdơr hră pơhiăp. Hrơi anai dơ̆ng mơ̆n, hrơi juh tal dua ƀing ta ăt hơdơr mơ̆n čang laĭ. Hrơi ƀing đaŏ hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ngày Cơ Đốc giáo dục Yuan laĭ anŭn anai. Hrơi hrăm boh hiăp Ơi Adai. Ta mĭn lăng hrăm boh hiăp Ơi Adai. Tơlơi đaŏ ƀing ta, tơdah ƀing ta čang prŏng tui, kơjăp tui, thim tui, đĭ tui, ƀing ta hrăm boh hiăp Ơi Adai gơ̆p ta. Lăng ĕp ñin, lăng boh hiăp Ơi Adai. Ñu pơtô brơi ƀing ta hrup hăng hlơi, hrup hăng sa čô čơđai phrâo tơkeng. Dah ñu ƀu khăp kơ ia tơsâo, ñu ƀu prŏng ôh gơ̆p ta. Ñu prŏng tui, khăp tui hăng ia tơsâo. Drơi jăn ñu dưi đĭ tui kơ prŏng, ƀing ta khăp hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kâo čơkơdơr glaĭ, đĭm, nim, phong tục nĕ grê ƀai ƀing ta, ta lăng lĕ dơr lĕ anai nĕ djơ̆ lĕ ân nhân ăl gơ̆p ta ih. Amĭ ama ƀing ta ƀôdah ơi yă ƀing ta ñu čem, ñu čem nĕ ñu čơđai pơprŏng prŏng ƀiă, ñu ƀă ñu čem wơh. Ñu mă asơi ñu mum, mơmah, mơmah, mơmah kơ ñu ĕ, ĕ jơ̆ng čem nĕ, čem čô. Ta mĭn glaĭ anai, anai ƀu kăn ƀuh ta ih, ta ih. Djơ̆ lĕ, ân nhân ăl djơ̆ lĕ. Tơdah ta tha hrup mơ̆ng anai, arăng čem ta mum. Ta mă kơ ta. Ta git, ân nhân. Nim, nĕ grê ƀai ƀing ta, ta lăng lĕ čem, nĕ anih ƀing ta hrup mơ̆ng anŭn. Prŏng jăk mĭn gơ̆p ta. Mơ̆ng mum, mum đôč, mum sa ơ̆t ƀôdah sa ia. Mơmah. Čang laĭ sat mă, mơ̆ng bah ƀing ta. Laih anŭn brơi kơ ană ƀing ta čang laĭ huă ƀơ̆ng, čang laĭ tui prŏng. Mơ̆ng anai laĭ, prŏng tui, đĭ tui, hrup hăng sa čô čơđai. Ñu mơhao kơ ia tơsâo. Ia tơsâo anŭn hơget? Ia tơsâo jing tơlơi mơyang. Tơlơi boh mơyang Ơi Adai. Mơ̆ng anai ƀing ta či hrăm hơbĭt amăng boh hiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta hrup akŏ ñu kâo hmâo mă laih, kâo hmâo pơmĭn laih amăng tơlơi pơhiăp anai ñu mă prŏng tui amăng tơlơi đaŏ, prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Laih mrô sa ƀing ta pơmĭn hơbĭt amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo čih laih, kâo ƀu hmâo čih, lŏn pơkŏn ôh ngiao boh hiăp Ơi Adai. Ñu laĭ hăng mơnơ̆ng hơget ƀing ta dưi rai kơ prŏng. Mơ̆ng lăn 3 truh pơ lăn 4, hăng mơnơ̆ng hơget ƀing ta dưi rai, dưi kơ prŏng. Laih anŭn hmâo ñu čih brơi ƀing ta, mơhao ia tơsâo rơgoh hiam. Mơhao ia tơsâo rơgoh hiam. Yuan čih ñu iâu ham thích sự thiêng liêng của đạo. Ƀing ta mơhao mơ̆, mơhao kiăng mơ̆, amăng tôm hrăp, jing mơhao kiăng, čang laĭ hrăm, hrăm hơduah, amăng boh hiăp Ơi Adai. Ta čơdrăk nanao amăng boh hiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta amăng hră Mathiơ jơlan 28, jơlan 19. Ñu čih brơi ƀing ta yom biă mă. Ñu laĭ brơi ƀing gih nao djŏp djang anăn amăng lŏn tơnah. Ñu laĭ yua kơ tơlơi dưi mơyang hmâo jao laih kơ adai rơngit lŏn tơnah hmâo lŏm kơ kâo laih. Ñu laĭ brơi ƀing gih nao djŏp djang anih ră ruai tơlơi pơthâo hiam kơ abih bang mơnuih. Ñu laĭ ngă baptem ñu hăng anăn Ama, Ană, Yang Bơngăt Hiam, kơdơ̆ng ñu laĭ pơhrăm kơ ñu abih bang tơlơi. Pơhrăm kơ ñu abih bang tơlơi. Ta pơtô, ta nao ră ruai jơ̆ng wơ̆t. Ngă baptem jơ̆ng laih. Ƀu lui ôh tơlơi pơhrăm. Anŭn yơh, tơlơi pơtă kơ Khua Yang Yêsu, čơdơ̆ng mơ̆ng rơnŭk đưm dih, truh ƀing ta ră anai. Ƀu lui ôh tơlơi pơhrăm amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Hră Yôsuê lăn 1 lăn 8. Ñu čih brơi ƀing ta. Anăm taih boh hiăp tơlơi juăt ñu laĭ. Anăm taih mơ̆ng bah ƀing gih ôh. Brơi ƀing gih kơsem, laih anŭn pơmĭn ñu hăng hrơi hăng mlam, kiăng kơ arăng tui abih bang tơlơi anŭn dưi či hmâo, yua kơ tui anŭn ih dưi hmâo tơlơi đĭ kơyar amăng mơ̆ng tơlơi anŭn. Đĭ kơyar. Ih kiăng hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Ih kiăng hmâo tơlơi hơdip rơnŭk rơnua. Ih kiăng hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi mơyŭn. Ih khŏm hmâo, khŏm lăng tơlơi juăt Ơi Adai mơ̆. Kơsem pơmĭn ñu hrơi hăng mlam. Anŭn jing kơ ñu iâu sữa thiêng liêng. Mơsâo kơ tơlơi mơyang. Tơlơi hơdip ƀing ta nanao, ƀing ta hrăm, hrăm ƀu thâo abih ôh. Lăng ƀu thâo abih ôh. Rĭm ưm guah, ƀôdah rĭm hrơi rĭm mông, ƀing ta kơsem nanao amăng boh hiăp Ơi Adai. Čang mĭn, čang boh hiăp Ơi Adai ñu dŏ amăng lăm pran jua, klep amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta, čang ƀing ta hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Ơi Yôsuê ñu pơtă kơ ƀing ană Israel, hlâo kơ ñu či mŭt nao amăng čar Kanaan. Ñu laĭ khŏm hơget ngă kơjăp boh hiăp Ơi Adai. Hơdơr boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai ƀu dưi ataih mơ̆ng bah ñu ôh. Tơdah ƀing gih čang hmâo tơlơi mơyŭn hiam. Tơdah ƀing gih čang hmâo tơlơi Ơi Adai wai lăng, Ơi Adai hrŏm hơbĭt. Ƀing gih khŏm ngă boh hiăp Ơi Adai. Ngă kơjăp boh hiăp Ơi Adai. Anŭn yơh mŭt amăng plơi Kanaan, ta lĕ rơnŭk rơnua ƀu hmâo kơ ta. Amăng plơi Kanaan hmâo lu mơta tơlơi arăng kơkuh rup yang. Lu hmâo lu tơlơi ayăt amăng plơi Kanaan. Ơi Yôsuê laĭ hlâo laih. Mŭt amăng anŭn ƀing gih kơkuh kơ yang rơbang lu mơta tơlơi amăng lŏn tơnah anai. Kâo hăng sang anŏ kâo kơkuh pơpŭ kơ Ơi Adai. Hră Yôsuê čih brơi ƀing ta đah đong biă mă. Ră anai yơh găn mơ̆ng ƀing ta hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, khăp mơhao kiăng. Mơhao kiăng boh hiăp Ơi Adai. Boh hiăp Ơi Adai ñu dŏ nanao amăng lăm pran jua ƀing ta. Amăng anai ñu čih brơi ƀing ta, ñu tŏ tui amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta hmâo lu tơlơi yom pơphan biă mă. Mơ̆ng anŭn ƀing gih dưi hmâo tơlơi hơdip. Laih anŭn mơ̆ng tơlơi mơyang Ơi Adai hmâo brơi laih kơ ƀing ta. Mơ̆ng tơlơi anŭn ƀing ta dưi hmâo tơlơi pơklaih. Anai Yuan lĕ Tin Lành quyền phép. Laih anŭn dưi pơplih mơnuih soh jing mơnuih rơgoh hiam. Găn mơ̆ng ƀing ta hơdơr glaĭ. Anŭn jing hmâo tơlơi blă blai. Mơ̆ng tơlơi anŭn ñu iâu čih. Mơ̆ng mơnơ̆ng anŭn čang laĭ anŭn, mơ̆ng mơnơ̆ng anŭn jing ta či hmâo tơlơi hơdip. Mơ̆ng mơnơ̆ng anŭn či hmâo tơlơi pơklaih. Mơ̆ng anŭn ta či hmâo tơlơi mơnuih soh dưi hmâo tơlơi rơgoh hiam. Jing mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai či pơtô kơ rĭm čô ƀing ta. Găn mơ̆ng ƀing ta hrăm. Găn ƀing ta mơhao kiăng. Ƀing ta či ƀuh abih bang tơlơi anŭn amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Anŭn yơh ta ƀuh tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai hiăp hăng kâo, laih anŭn tơlơi pơhiăp Ơi Adai hiăp hăng abih bang ƀing ta. Găn mơ̆ng ƀing ta khăp lăng pơhiăp Ơi Adai, khăp kơsem pơhiăp Ơi Adai. Mơhao ƀơ̆ng, mơhao ñim kơ ia tơsâo hơdip, mơhao ñim kơ ia tơsâo tơlơi mơsêh mơyang, jing boh hiăp Ơi Adai. Ta čơkră nao ră ruai sang Ơi Adai ƀing ta, ñu hmâo tơlơi yom hrup anŭn. Sang Ơi Adai ƀing ta kiăng biă mă mơhao hrăm. Kâo čơkră nao ră ruai, ƀô̆ anih kâo dŏ pơ plơi Dun Tê adih. Kơƀah biă mă hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Kâo čơk pơčĭt ră jăk. Ƀing ta rai jơnum, rai glaĭ, rai glaĭ. Arăng pơčah amăng tơlơi hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀu kiăng, ƀu hao, ƀu mơai ôh. Kâo lăng glaĭ, ngă nao jơnum hrup ƀing ta anai. Ƀu hmâo ñă jia, ngă hơpŏk hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai, nao păl ngăn đôč. Kâo quan sát kâo ĕp. Kâo laĭ ta či đŏk hră pơhiăp Blan anai, mrô anai, či pơtô pơhiăp ƀing ta, kiăng ƀing ta hrăm hơbĭt, lăng kơ ñu hing hŏng yơh thâo pŏk ƀu ñă ba hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai ôh. Ƀu hmâo gơ̆p ta, nao jơnum čang jơ̆ng bruă đôč. Sa tơlơi rơngot biă mă. Tơlơi đaŏ ta čang đĭ tui ñu pă, ñu anŭn. Ta ƀu ƀuh ôh, yua kơ ƀing ta ƀu hmâo kiăng ôh amăng boh hiăp Ơi Adai. Lu tơlơi pơhiăm, tơlơi pơhrăm, ñu ba glaĭ tơlơi tŭ yua kơ kâo rĭm čô ƀing ta sa tơlơi yom pơphan biă mă. Tơlơi yom biă mă gơ̆p ta. Mơ̆ng tơlơi pơhrăm, mơ̆ng tơlơi pơhrăm ƀuh hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Čih brơi ƀing ta yom. Tơlơi hơdip ta nao pơ pă tŏ, pơ anŭn tŏ. Ñu iâu boh pơhiăp Ơi Adai. Ñu dŏ đŏm mơ̆ng lăm pran jua ƀing ta, ta nao anih taih. Ñu hmâo tơlơi pơhrăm ƀing ta soh sel gơ̆p ta. Mơ̆ng găn ƀing ta hmâo tơlơi huh, mơ̆ng găn ƀing ta hmâo tơlơi rơgơi khăp hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ta nao pơ čơ̆ dih, ta nao pơ Yuan, ta ƀuh tơlơi hơget hmâo hrăm soh đôč lĕ, gơ̆p ta lĕ. Yua ta ƀu đĭ ih đôč. Ih nao mŭt mơ̆ng čơ̆, ih nao mŭt ƀat rơklan, ih ƀuh sang Yuan glông, ih hmâo tơlơi pơhrăm hơget, gơ̆p ta. Hmâo tơlơi pơhrăm, hmâo tô dah, kâo hmâo tô đôč hă. Sang pơdơ̆ng ƀơi lŏn čuah, hăng pơdơ̆ng ƀơi lŏn pơtâo. Djơ̆ gơ̆p ta. Ih ƀuh xe arăng glông, xe arăng prŏng, xe čô gơnam lu biă mă. Tơlơi pơhrăm hơget. Hră Ơi Adai ñu hmâo čih brơi ƀing ta. Anăm kơnang rơdêh seh ih ôh. Ih kơnang rơdêh seh ih, ih či rơbuh, ih či nač. Kơnang bĕ Yêhôwa Ơi Adai, ih či hmâo tơlơi dưi. Bơ kơ ană mơnuih ƀing ta lu la, ta ƀuh glaĭ pơ čơ̆, pơ pă, ih hrăm hơget. Ƀuh arăng hiam, ƀuh arăng rŏ. Tơlơi hơdip ană mơnuih ƀing ta ber biă mă. Ih hiam tŏ mĭn, ih rơgơi, ih thâo tŏ mĭn, lăk kơ ih či djai djai kơ mĭn. Lu tơlơi pơhrăm pơkŏn dơ̆ng. Ñu hmâo ƀai hŏk ƀing ta, găn mơ̆ng ƀing ta hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀuh tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ta biă kơ glai, ta nao pơ anih pah. Jing tơlơi yom hrăm kơ ƀing ta soh sel. Tơdah ta ƀu hrăm ta thâo gơ̆p ta. Ta ƀu hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ta ƀu hơduah tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ta ƀu thâo ôh Abraham, ta ƀu thâo ôh Yakôb, ta ƀu thâo ôh Isăk, klĕng mơ̆ng ñu ta, lĕ si ƀu thâo ƀing ta. Djơ̆ wĕ, găn ƀing ta hrăm khăp Ơi Adai. Kĭ giăm Ơi Adai. Ñu iâu quyền năng hmâo tơlơi dưi Ơi Adai pŏk brơi tơlơi mĭn ƀing ta, tơlơi rơgơi, tơlơi tơhluh ta hrăm lu amăng dŭm hră Ơi Adai. Sa tơlơi pơhrăm ƀing ta. Ñu yơh čang ƀing ta ñă kơjăp boh hiăp Ơi Adai ñu čih brơi ƀing ta. Hră Rôm ñu čih brơi ƀing ta lăn 15, lăn 4, kâo či pơđŏk ƀing ta sa tơlơi yom pơphan biă mă, čang ƀing ta đut ƀing ta, čang ta hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai lu biă mă. Hră Rôm lăn 15, lăn 4, anai ñu čih brơi ƀing ta. Yua kơ abih bang tơlơi hmâo čih laih mơ̆ng đưm leng kơ kiăng pơtô pơhrăm ƀing ta, kiăng kơ yua mơ̆ng tơlơi anŭn kơjăp hơđơ̆ng, laih anŭn tơlơi alum pơđur mơ̆ng hră pơhiăp Ơi Adai hmâo čih laih kơ brơi kơ abih bang ta hmâo tơlơi čang rơmang. Mơ̆ng tơlơi ƀing ta hrăm, anŭn jing tơlơi đaŏ ƀing ta hmâo tơlơi kơjăp hơđơ̆ng, laih anŭn pơđur ƀing ta hră pơhiăp Ơi Adai hmâo čih laih, ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang. Tơlơi čang rơmang hơget ta, ta hrăm, ta hluh, ƀing ta hmâo tơlơi čang rơmang, hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi hơdip, hmâo tơlơi pơklaih. Ơi Adai hmâo ruah laih ƀing ta, ƀing ta jing mơnuih kơ Yang Krist. Ñu hmâo tŭ laih tơlơi tơnap tap yua kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Pioh glaĭ ƀing ta jing hơget hmâo tơlơi gru kơnăl pơhmu kơ ƀing gih tui hăng gru ñu. Ta hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai ta či ƀuh lu bruă yom kơ ta. Tui gru Khua Yang Yêsu. Khua Yang Yêsu hmâo lu mơta tơlơi hơdip ñu amăng tơlơi tơnap. Tŭ tơlơi gleh. Yua kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Bruă Khua Yang Yêsu ngă lu bruă hiam. Anŭn yơh, pha brơi ƀing ta tơlơi gru kơnăl čang ƀing ta hla tui amăng dŭm hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Găn mơ̆ng ƀing ta khăp hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Hră tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră Ơi Pôl, ñu čih 13 thư tín, anai arăng lĕ Ơi Pôl čih hră čang ta lĕ mơit hră mơar anŭn, mơ̆ng hră Rôm truh pơ Philêmôn ñu hmâo 13 hră Ơi Pôl hmâo čih laih. Amăng anŭn djơ̆ kơ hră ăng tơlơi ta hmâo pơđŏk laih ăng tơlơi. Ñu amăng hră Rôm ăng tơlơi. Ñu pha brơi ƀing ta lu tơlơi yom hơgŏm mơ̆ng anŭn, ƀing ta či pơđŏk, ƀing ta gir, ƀing ta pơđŏk, hrup mơ̆ng hră Yôsuê ăng tơlơi. Mơ̆ng mơnơ̆ng anŭn, ƀing ta či ba glaĭ tơlơi prŏng ƀing ta. Amăng tơlơi hrăm ƀing ta, ƀing ta hla tui. Amăng hră Hêbrơ lăn 6 lăn 12 čih brơi ƀing ta. Tui anŭn ƀing ta ƀu či rơmơ̆n rơbui ôh, samơ̆ brơi ƀing ta hla tui ƀing mơnuih yua mơ̆ng tơlơi đaŏ laih anŭn pran jua thâo gir. Tơlơi anai yơh, yua mơ̆ng pran, yua mơ̆ng phŭn ñu tơlơi đaŏ, ƀing ta mă tŭ tơlơi đaŏ. Laih anŭn abih bang ƀing ta ƀu hmâo tơlơi rơmơ̆n ôh amăng tơlơi hrăm. Ñu ngă brơi tơlơi hơdip ƀing ta hơget hmâo tơlơi gir dơ̆ng. Yua mơ̆ng tơlơi đaŏ, yua mơ̆ng tơlơi đaŏ ƀing ta, yua ƀing ta khăp hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ, laih anŭn ƀing ta ngă brơi ƀing ta hmâo tơlơi gir dơ̆ng. Mrô dua, ƀing ta či hrăm hơbĭt. Tơlơi kiăng prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Tơlơi kiăng prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Amăng jơlan 5 truh pơ jơlan 7, ñu čih brơi ƀing ta rơđah đŏm biă mă. Hrup hăng, hơget ñu lĕ, hrup hăng tơñan, anai Yuan laĭ bậc thang từ 1 đến 7. Ñu čih rai brơi ƀing ta ƀôdah thim tui, ƀôdah prŏng tui, ƀôdah đĭ tui, hơnơ̆ng đôč boh hiăp anŭn. Thim tui tơlơi hơget. Mơ̆ng anai ñu čih brơi ƀing ta, ƀing ta khŏm gir djơ̆ kơ ră amăng tơlơi. Khŏm gir hăng abih pran jua. Amăng jơlan 5 ñu čih brơi ƀing ta. Khŏm gir hăng abih pran jua. Laih anŭn thim đĭ pran jua thâo hiam klă. Laih anŭn thim đĭ pran jua tơlơi thâo hluh. Laih anŭn thim đĭ pran jua djơ̆ hơnơ̆ng. Laih anŭn thim đĭ tơlơi khăp tơdruă ayŏng adơi, thim đĭ tơlơi thâo gir. Găn mơ̆ng ƀing ta gir hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Gir hơduah, gir sem, gir ĕp. Abih bang ƀing ta hmâo pran jua tơlơi kiăng. Mơ̆ng tơlơi kiăng ƀing ta. Anŭn yơh, abih bang tơlơi anŭn ñu či tui đĭ kơ prŏng dơ̆ng. Thim tui, thim tui. Ñu amăng anai hră pơhiăp Ơi Adai čih anai Yuan laĭ lặp đi lặp lại amăng tơlơi thim. Thim đĭ tui prŏng. Thim dơ̆ng, thim dơ̆ng. Amăng thim tui tơlơi thâo gir, thim tơlơi djơ̆ hơnơ̆ng ñu dŏ amăng pă anai, ñu dŏ amăng hră Galati lăn 5 lăn 22. Boh Yang Bơngăt Hiam. Kơ kâo rĭm čô ƀing ta kiăng biă mă hmâo tơlơi anai. Kiăng biă mă tơlơi đaŏ ƀing ta thim tui dơ̆ng, đĭ tui dơ̆ng, prŏng tui dơ̆ng. Tơña ƀing ta. Kâo boh mơtô. Kâo rĭm čô ƀing ta, hmâo ană bă ƀing ta hrăm sang hră soh sel kơ ta. Ta hmâo, ta čang wơ̆t anai anih ƀing ta hrăm hơnơ̆ng lơ̆m mŭt wơ̆t kơ ta. Hă? Ta čang wơ̆t anai anih ƀing ta đĭ tui, ƀrư̆ hrơi ñu đĭ tui anih lu biă. Hrăm rơgơi biă. Ta čang nao họp ƀu huĭ ƀing ta. Họp anai amĭ ama họp anai sang hră ƀing ta. Ta čang pơai hơget. Ta čang rơmơ̆n hơget kơ ta. Anai čang ƀâo rai anai ta ƀu tŭ. Anai ta hrăm pơtô. Ta rơmơ̆n rơmơ̆n kơ ta. Anai ta hrăm ƀu đĭ anih. Ta rơmơ̆n biă mă. Ta čang anai ta hrăm rơgơi, hrăm thâo. Kâo djơ̆ kơ mơ̆ng ƀing ta, kâo dŏ amăng sang anŏ rŏng anai mơ̆n klâo pă čô, čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai anai, amĭ djai lui. Truh ră anai tơdăm ƀơh, đơđa hmâo sang anŏ đa ka. Kâo ƀel gơñu hrăm hrup hăng anai pô kơ mơ̆n. Ƀel gơñu čang djĭ anih. Pơgŏ hrăm. Tơl ñu nao hrăm truh pơ lớp 6. Kâo nao họp phụ huynh kơ ta. Anai ră glaĭ điểm ñu pă. 1 2, 1 2 rŏ rŏng pơtŏp. Kâo lĕ glaĭ pơ sang. Djơ̆ ta lĕ hrăp arăng laĭ anai mơ̆n tơl anŭn. Glaĭ pơ sang kâo lĕ ña ñu. Kâo lĕ hrăm đơi yơh, lăng bĕ bĕ yơh. Điểm hơnơ̆ng 1 2, 1 2 anai, ta pơtô glaĭ ñu anai. Ñu ră kơ ta ñu pă kơ ta. Tơkal yơh, ñu lĕ. Ai pô kơ mă. Ta tơ̆ng ră ñu pă. Ñu ƀu tŭ ta. Anai hơdip. Ñu iâu ƀu găn hiam kơ ta. Sa čô đah kơmơi ñu hiam biă. Dôm čô đah rơkơi. Djơ̆ ta ră anai mơ̆n pô ta. Hơdip tơtăn, hơdip rah rŏng. Nao hrăm ƀaptem. Pơgŏ, djơ̆ arăng pơgŏ hơget. Ñu pheng ñu lĕ, xe ƀu hmâo, sang ƀu hmâo, kâo lĕ, hĕ. Mă jên tuh brơi ñu sang, hĕ, xe anai, nao hrăm. Djơ̆ ta lĕ ƀel ñu tơ̆ng li, tơ̆ng tĭ, čang ñu nao hrăm, tơlơi pơhiăp Ơi Adai hrăm ƀaptem. Hrăm goh kơ ih pơmĭn anai, hrăm yua kơ ta pơgŏ, anai dŏ hơdip tơtăn. Dŏ tui ti yŭ dih. Tơ̆ng nao kông yâo ƀu jơ̆ng mĭn, nao Tin Lành tơbiă mă, hơdip tơtăn mơ̆n. Ƀu khăp, ƀu hao, ƀu kiăng. Anai anih ƀing ta, hrup anŭn kơ ta. Tơlơi kiăng kơ rĭm čô ƀing ta amăng tơlơi hơdip. Čang đĭ tui, čang đĭ tui amăng tơlơi hrăm hiăp Ơi Adai. Ta ƀu čang ôh dŏ hơnơ̆ng, djơ̆ ta lĕ hrăm hơnơ̆ng lơ̆m mŭt. Gah lŏn tơnah kar kaĭ mĭn. Tơlơi hơdip lŏn tơnah. Ƀing ta čang hmâo tơlơi hơget, hmâo tơlơi pơdrŏng tui, čang hmâo tơlơi hmâo tui amăng tơlơi hơdip kơ ƀing ta. Ta čang ƀu dŏ hơnơ̆ng, ƀu hmâo tơlơi čang dŏ hơnơ̆ng ôh. Gah drơi jăn ƀing ta čang hmâo tơlơi, kiăng hmâo tơlơi prŏng tui mĭn, čang hmâo đĭ tui mĭn. Čang hmâo tơlơi kơjăp tui mĭn. Găm găt ƀing ta kar kaĭ mĭn. Hrup mơ̆ng Khua Yang Yêsu, amăng tơlơi pơhrăm ƀing ta, amăng hră Luk, lăn 2, lăn 52, ñu čih brơi ƀing ta đeh đong biă mă. Khua Yang Yêsu prŏng tui amăng tơlơi kơnâo. Amăng drơi jăn, amăng tơlơi pơmơak kơ Ơi Adai hăng ană mơnuih. Ñu čih ƀơi anai hơget, ñu lăp đĭ, lăp laĭ anai jăn lĕ. Lơ̆k nao lơ̆k rai, amăng tơlơi prŏng tui amăng drơi jăn, prŏng tui amăng tơlơi kơnâo. Laih anŭn ngă pơmơak kơ Ơi Adai, laih anŭn hăng ană mơnuih mơ̆n. Khua Yang Yêsu amăng tơlơi hơdip gah đe asar kơ ñu, ñu hmâo tơlơi prŏng tui. Prŏng tui ƀu djơ̆ hơnơ̆ng gah đe asar anai đôč ôh. Ñu prŏng tui hơget gah hmâo tơlơi rơgơi, hmâo tơlơi kơnâo mơ̆n. Rĭm čô ƀing ta tơlơi kiăng anai. Kâo ăt kiăng mơ̆n, rĭm čô ƀing ta ăt kiăng mơ̆n. Gah đe asar, gah bơngăt ƀing ta nanao ƀing ta kiăng đĭ tui prŏng. Arăng čơkră ƀing ta ñu iâu, ƀu ñong ôh nơ, ta lĕ pơgrŏng djơ̆ arăng, tơma huă asơi djŏp ƀơ̆ng huă rĭm hrơi. Ta či kơ biă ƀu ñun wơ̆t. Yuan ƀu tŭ ôh nơ, ta biă ƀu ñun. Ta lĕ ƀơ̆ng, ƀah hiưn ñu čơk nao pơ plơi mơi, kâo lĕ ƀu ñong pơgrŏng. Đu đe ƀơ̆ng huă, hrơi klâo wơ̆t ñu lĕ. Ñu lĕ thâo mơ̆n ôh, ñu lĕ khŏm hmâo kơmlai soh yơh. Khŏm hmâo rơbeh ñu lĕ anŭn. Khŏm hmâo rơbeh soh yơh. Čăk ñu ta jơl lĕ nơ, ta lĕ đu ƀơ̆ng huă. Đu đe ƀơ̆ng huă sum čut abuh ta lĕ đu đe ta lĕ anŭn. Čăk ñu ƀing ta čang hmâo tơlơi rơbeh soh đôč. Djơ̆ ƀing ta. Čang hmâo tơlơi kơmlai soh đôč. Čang hmâo đĭ tui prŏng djơ̆ arăng soh đôč. Ñu đĭ tui prŏng, ñu gih găl mơ̆n ta, gơ̆p ta kơ. Ñu hmâo tơlơi gih găl mơ̆n. Laih anŭn ta hrăm lu mơta tơlơi ƀing ta kiăng. Tơlơi hơdip ƀing ta gah đe asar ƀing ta čang hmâo tơlơi đĭ tui prŏng. Ta hrăm lu hơdră jơlan amăng tơlơi hơdip, tơlơi gah kơnh tơi ƀing ta. Ngă hiư̆m pă čang pơgrŏng hrup pô anai, pô anai, hmâo hrup hmâo pô adih. Ƀing ta hrăm lu hơdră jơlan. Samơ̆ ta hrăm gih hŏ. Djơ̆ hŏ. Ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta hŏ. Kâo rĭm čô ƀing ta phŭn ñu pơtô kâo rĭm čô ƀing ta. Ta pơjot hăng arăng, ta pơgrô, ta pơjot hăng arăng, ta hrơi đom arăng lu, hơdip gih anai gơ̆p ta. Kâo hăng sang anŏ kâo hrâo pha nao brơi gram mơnam yŏng pô mơi. Yŏng kơ đơ̆m mơi mă pô plơi pơ adih. Kâo nao brơi ñu jên. Tơña hlâo kơ ñu. Kâo lĕ mơi brơi ih jên, ñu hlâo mă. Ih hmâo hrơi arăng ƀu. Ñu thẳng hơwah, tơpă hơwah. Ñu lĕ hmâo mĭn. Dah hmâo hrơi brơi arăng hlâo, brơi đu lĕ. Sơ̆ brơi arăng hrơi arăng đu hơwah. Ta mơ̆n jên arăng ta hmâo ƀai brơi glaĭ mơ̆ng kâo ta hmâo mơ̆n kâo. Hmâo klŏng mơ̆n arăng lĕ anŭn kâo. Djơ̆ wơ̆t. Kleng ta ƀu hmâo anŭn thu nhập kơ git git, tŏ mă mă, tŏ mă, dôñ, tŏ mă arăng đôč, mơ̆n ta tơm brơi lĕ kơ dŏ ƀu hmâo ta. Kâo ră glaĭ kơ ñu. Ih brơi goh lah hrơi arăng, kâo pă ih hrơi anŭn, čang hrơi arăng. Tôm jên dŏ glaĭ dah rơbeh anŭn mơak, ih čang sai kơ git git sai. Ră anai, ta bơni Ơi Adai, hơdră jơlan amăng anai. Tơlơi ta hrăm gah tơlơi hơdip đe asar, čang pơgrŏng čang hmâo. Pơ tơlơi hơdip gah bơngăt ƀing ta, hiư̆m pă ƀing ta kiăng wĭ, prŏng tui, đĭ tui, mơhao wĭ, amăng boh hiăp Ơi Adai. Ră anai yơh, pơtô pơhrăm kâo rĭm čô ƀing ta, čang ƀing ta hơdip ngă pơmơak Ơi Adai, laih anŭn ngă pơmơak kơ ană mơnuih tơ̆ng mơ̆n, ră Ơi Adai čih. Găn ƀing ta hmâo tơlơi prŏng tui, đĭ tui, kơjăp tui, amăng tơlơi anŭn. Lu tui amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Ră anai ñu pơtô kâo rĭm čô ƀing ta, kâo či đŏk thim ƀing ta amăng hră Ơi Adai čih. Gru brơi ƀing ta amăng tơlơi đĭ tui prŏng. Rai mơ̆ng klâo dơ̆ng hơget, gru kơnăl prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Hmâo tơlơi gru kơnăl. Ƀing đaŏ prŏng tui ta ƀuh glaĭ, sang Ơi Adai ƀing ta prŏng tui hmâo tơlơi gru kơnăl. Anai Yuan lĕ dấu hiệu. Gru kơnăl mơnô ană mơnuih ƀing ta ñu đĭ tui. Mơnô ană mơnuih ƀing ta ñu hrăm tui amăng tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ƀing ta čăk thŏng kơi nanao rĭm blan. Plơi anai ñu đĭ tui hrăm tơlơi pơhiăp Ơi Adai dôm čô. Plơi anai đĭ tui mă tŭ tơlơi đaŏ dôm čô. Ƀing ta soh hơget, ƀing ta lăng glaĭ sang Ơi Adai ƀing ta ñu đĭ tui prŏng tui kơjăp tui. Lăng ƀing ta amăng hră 2 Pơtao ñu čih brơi ƀing ta, ană mơnuih ƀing ta, ƀing đaŏ ƀing ta ñu hmâo tơlơi prŏng tui, lu tui mơnuih, tơlơi anŭn. 2 Pơtao amăng hră Êlisê ñu ding kơna Ơi Adai, pô lĕ hlâo Êlisê, ñu wai lăng sang Ơi Adai, ñu anai ñu čih brơi ƀing ta. Ding kơna kâo pô laĭ lui hlâo, laĭ kơ Êlisê: Ih lăng dih, anih ƀing ta, anih gơmơi dŏ, hmư̆ ih pơtô kơñiă đơi kơ ƀing gơmơi. Brơi bĕ ƀing gơmơi nao pơ hang ia krong Yurdan. Rĭm čô či grŏm sa ƀĕ kyâo, laih anŭn ƀơi anŭn ngă sa boh anih brơi ƀing gơmơi dŏ. Êlisê laĭ glaĭ: Nao bĕ. Ƀing ta, ƀing ding kơna laĭ: Rơkâo kơ ih nao hrŏm hăng ƀing ding kơna ñu, ding kơna ih. Ñu laĭ glaĭ: Kâo či nao. Tui anŭn ñu nao hrŏm hăng ƀing gơmơi. Tơl truh pơ hang ia krong Yurdan, gơñu čơdơ̆ng drŏm kơyâo. Amăng anai rơnŭk kơ Êlisê, ding kơna Êlisê. Ƀing gơmơi, ƀing laih anŭn, kơ ta, ƀing mơnuih lu. Čang laĭ ƀing mơnuih bŏ amăng sang jơnum. Laĭ kơ Êlisê: Gơmơi, ƀing gơmơi dŏ ƀơi sang jơnum kơ ñă ƀuh, ƀu bĭt sĭt tah, kơ ñă ƀuh čang mơ̆ng ih pơtô ƀu hmâo anŏk tơ̆ng tah. Amăng anai sang Ơi Adai ñu prŏng tui, lu mơnuih ñu iâu số lượng. Anai mơnuih mơ̆ng ta prŏng tui. Ñu laĭ kiăng hơget, gơmơi kiăng kơ rơkâo ih ba nao gơmơi pơ čư̆, nao koh ayâo. Koh ayâo pơ anŭn. Koh ayâo ba glaĭ. Čang laĭ tŏk glaĭ sang jơnum rơhai dơ̆ng, prŏng dơ̆ng. Ƀing gơmơi jơnum mơ̆ ih pơtô. Čang mă, čang ta laĭ ak rơhơi, rơhai rơhông anŭn anai. Dŏ kơ ñă anŭn anai. Ƀing đaŏ prŏng tui, ñu hmâo gru kơnăl tơlơi boh mơhiăp. Boh mơhiăp rơgơi thâo hiăp hăng ding kơna Ơi Adai. Thâo akŏ pơjing. Kơ anai yơh yom yơh mă. Brơi kơ ƀing ană plei pla nao koh ayâo, ñă glaĭ pơ sang, ngă sang yang Ơi Adai. Tơlơi anai yom yơh mă gơ̆p ta. Sang Ơi Adai ƀing ta djơ̆ plei Breng anai. Ta lĕ hrup hăng anai ka ôh gơ̆p ta. Sang Ơi Adai ƀing ta dŏ ñă anŭn gơ̆p ta anŭn. Pơanăp anŭn dŏ lu mơnuih. Biă mă ñu sang Ơi Adai ƀing ta, lu arăng kơñăm rai amăng anih jơnum ƀing ta. Lu biă mă. Ta jơnum trại thiếu niên mơ̆n dih. Tơl rơtang arăng jơnum dŏ glai đah dŏ, dŏ glai đah dŏ kơ wang dih ia jan teh. Hăp mơhao kiăng hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi hơdip kơ ñă ñen biă mă. Sang Ơi Adai ƀing ta hmâo tơlơi pơmĭn, laih anŭn laih dih, tơdah ƀing ta hmâo jên. Tŏk ră prŏng hloh dơ̆ng. Hrup hăng ding kơna Ơi Adai Êlisê. Laih anŭn laih ƀing ană plei pla prŏng tui. Prŏng tui anŭn hơget, nao bruă pơdah tơlơi hơdip ƀing ta, nao bruă ƀing, ñu iâu ƀing gơmơi nao bruă hăng abih pran jua. Laih đah arăng lĕ ƀing ai glăm than, pơpran glăm phŭn. Anŭn abih sang Ơi Adai ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt, anŭn ta lăng dấu hiệu. Gru kơnăl ƀing ană bă ană triu mơhao mơkhăp kiăng nao mă bruă sang Ơi Adai, lu sang Ơi Adai. Djơ̆ ta čơp pơčah amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Plei Breng ƀing ta, ană, ding kơna Ơi Adai lĕ số 1. Mă bruă hơget hrŭ hrŭ. Anŭn lĕ yŏ yŏ ƀing ta rai kơ ri khăp, khăp mă bruă Ơi Adai. Rai sang jơnum, laih anŭn rai mă bruă yua hăng abih pran jua. Laih anai yơh ta hmâo pran kơtang dŏ pă, hmâo tơlơi hơdip dŏ pă, mă bruă bĕ. Mơ̆ng anai yơh ñu lĕ hmâo sang Ơi Adai, hmâo tơlơi kơñă. Anŭn yơh gru kơnăl kơ sang Ơi Adai, đĭm dih lăp wơ̆t hăng rĭm čô ƀing ta mơ̆n. Tơlơi đaŏ găn mơ̆ng hơget, găn ƀing ta khăp Ơi Adai, mơhao tơlơi kiăng amăng hrăm pơhiăp Ơi Adai. Ñu đu bruă mơ̆ng anŭn jing tơlơi yom pơphan biă mă. Hră Ơi Adai čih brơi ƀing ta, kâo či pơthâo brơi ƀing ta amăng hră Kôlôs lăn 1 lăn 10. Kiăng kơ ƀing gih hơdip năng lăp kơ Khua Yang, pơmơak kơ Ñu amăng abih bang tơlơi. Hmâo boh than amăng abih bang bruă. Laih anŭn hmâo prŏng tui amăng tơlơi đaŏ thâo krăn Ơi Adai dơ̆ng. Hmâo boh than amăng anai ñu čih brơi ƀing ta. Mơnuih ană mơnuih yom bơh. Laih anŭn hmâo boh than dơ̆ng. Hmâo boh than kơyâo. Yua ta hmâo boh than, hmâo boh than yom amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Hmâo boh than mơtô ƀing ta hrup hơget, hrup hăng phŭn kơyâo dŏ jĕ hăng ia. Ta čang hrăm nao hră rai, hră tơlơi adoh hơđăp. Phŭn kơyâo dŏ hăng ia ñu pơboh rĭm thŭn ñu. Yan ia kơtang hla kơ ñu ƀu gliu ôh. Hla kơ ñu ƀu krô ôh. Phŭn hla kơ ñu dŏ sat nanao, dŏ blang nanao. Laih anŭn pơboh djŭ bơyan ñu. Ñu lĕ či hmâo boh than ba glaĭ tơlơi tŭ yua. Arăng lăng glaĭ sa boh čư̆, hmâo tơlơi ră ruai boh sa boh čư̆. Phŭn kơyâo prŏng, čă, čă đơi ƀơi kơngŏ boh tâo. Laih anŭn arăng lăng ayâo laih anŭn rơ̆k ring gah anŭn. Hơget djai yan phang, djai goh, gliu goh, krô goh, yan phang ta lĕ yă yong. Samơ̆ sa phŭn anai ñu dŏ kơjăp. hla kơ ñu ƀu dŏ, sa hla kơ ñu ƀu glưh ôh. Phŭn kơ ñu dŏ kơjăp nanao. Arăng nao lăng, arăng nao ĕp, arăng nao, ta lĕ thí nghiệm anŭn kơh. Lăng akha ñu čôr kruh pơ gah ala adih, kruh pơ ia gah ala adih. Yua anŭn yơh phŭn ñu dŏ kơjăp nanao. Tơlơi ƀing ta dŏ kơjăp ră anai ƀu hmâo lăn pơkŏn ôh kơ ta. Găn mơ̆ng ƀing ta khăp hrăm boh hiăp Ơi Adai. Mơ̆ng tơlơi hrăm anai sa tơlơi yom pơphan biă mă. Blung hlâo, yua ta lĕ, ta đŏk kơ pơblih nao rai hăng tơlơi pơtô ƀing ta pô, hrăm ƀing ta pô. Kâo kar kaĭ mơ̆n, rĭm čô ƀing ta kaĭ mơ̆n. Hrăm ƀing ta, kâo pô blung hlâo. Čang hrăm laih anŭn ngă tui. Tơlơi hrăm ƀing ta. Hrăm laih anŭn ngă tui boh hiăp Ơi Adai. Anŭn jing yom. Ta ƀu hrăm đôč ôh. Hrăm laih anŭn ngă tui. Hrăm hmư̆ laih anŭn ngă tui. Arăng čih kơ ră. Nói thì dễ, làm thì khó. Ta hiăp mơ̆n ñu ĭt kơ ta. Hiăp brơi arăng, hiăp klaih hiăp kơ ta yơh. Samơ̆ tơlơi ƀing ta ngă tui anŭn tơlơi tơnap biă mă. Hră Ơi Adai čih brơi pơkŏ rĭm čô ƀing ta. Ñu huĭ ƀing ta pơtô kơ arăng ngă tui, samơ̆ ƀing ta ƀu ngă tui ôh. Pơtô kơ arăng hmâo tơlơi pơpŭ, ƀing ta ƀu hmâo tơlơi pơpŭ ôh. Pơtô brơi arăng hiăp tơpă. Hloh anŭn dơ̆ng ƀing ta hiăp ƀlŏr hloh kơ arăng pơkŏn. Pơtô arăng anăm hưp ham ôh. Lơwơ̆t ƀing ta hưp ham hloh kơ arăng pơkŏn. Hră Ơi Adai čih lĕ tơdah či ngă anŭn ñu lĕ ƀing gih či hơget, ƀing gih či bum mơta, ƀing gih ƀu thâo ƀuh ôh, ƀing gih kơnơ̆ng lăng čĭ đôč. Anai Yuan lĕ cận thị, yua mù mắt thuộc linh, bum mơta. Ƀing ta čang ƀu bum mơta kơ lĕ, kơ ta. Ta dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai lu mơnuih ƀu đaŏ, ƀing ta bum mơta yơh tui anŭn. Ta hiăp arăng hai ăl, ta ƀu ngă tui, ta bum mơta yơh anŭn. Hrup mơ̆ng kâo anai, lŭm tơnil. Tơdah tŏh tơnil anai ƀu thâo ƀuh, ñing ñang anŭn anai. Ta hmâo tơnil ta rơđah. Bum mơta ƀu jăk anai. Plơi mơi hmâo bum mơta mơ̆n. Đa plơi mơi yua ñu juăt nao rai đôč, ñu kơnăl. Tơdah ta čoh ñu anih, ñu kơ nao jia, ñu ƀu thâo glaĭ, anŭn kơ ta anai. Yua hơget, bum mơta. Arăng lĕ bum mơta hăng tơngŏl či tŏ, tơngŏl đôč bum mơta tơnap biă mă. Tơlơi hơdip ƀing ta gah bơngăt. Huĭ ƀing ta ră anai hlak tơ bum mơta. Čang laĭ hơget, ta hiăp kơ arăng, ta pơtô kơ arăng, ta pơthâo kơ arăng. Ơi Pôl huĭ, kâo pơtô arăng thâo, kâo pơtô arăng rơgơi, samơ̆ kâo jing pô Ơi Adai hrah lui. Ta lăng glaĭ kâo pô, lăng glaĭ tơlơi hơdip kâo pô. Laih anŭn ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ĕp sem glaĭ hơdip ta pô. Hơget ƀing ta hiăp, hơget ƀing ta hmâo hrăm laih, ngă tui bĕ. Anŭn jing sa tơlơi yom kơ rĭm čô ƀing ta. Hmâo tơlơi pơƀut glaĭ amăng tơlơi hrăm ƀing ta, amăng anai sa tơlơi yom pơphan biă mă, hmâo akŏ ñu ƀing ta hrăm hơbĭt amăng tơlơi kâo mơ̆ đŏk laih. Prŏng tui amăng tơlơi đaŏ. Laih anŭn tơlơi hơdip ƀing ta čang hmâo tơlơi rơbeh rơbai. Laih anŭn hmâo than boh kơyâo. Laih anŭn kâo hmâo đŏk laih, lu tơlơi anŭn. Laih anŭn brơi ƀing ta hmâo tơlơi đaŏ kơjăp, găn mơ̆ng ƀing ta khăp hrăm boh hiăp Ơi Adai. Čang laih anai yơh, ƀu boh hiăp Ơi Adai ƀu hmâo ataih mơ̆ng tơlơi hơdip ƀing ta ôh. Pơ anih nao, pơ anih ta dŏ, tơlơi boh hiăp Ơi Adai ñu dŏ đŏm amăng lăm pran jua kâo. Jơlan phŭt anai, brơi ƀing gih mơhao ia tơsâo, djơ̆ gơh ia kâo pơmĭn hlâo laih, sa wơr juh anai laih. Kâo brơi kơ sang anŏ anai ƀă kâo thŭk hlâo laih. Jơlan phŭt anai, gơñu thŭk hơkă, kâo tơkă thâo mơ̆n, klăm kơnh kâo či yua kơ ñu. Jơlan phŭt brơi ƀing gih mơhao bĕ. Ñu kơ sang anŏ ƀing mơi, ană ƀă ƀel gơñu thŭk jơlan phŭt anai. Brơi gơñu thŭk hlâo laih. Kâo bơni Ơi Adai, bơni abih bang ƀing ta, kâo jao tơlơi pơblang. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo pha brơi ding kơna Ơi Adai, hmâo djru ƀing ta tơlơi pơhiăp Ơi Adai amăng hră 2 Pêtrôs črăn 1, črăn 3 truh 11. Mông anai ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt, sa ai hrŏm hơbĭt hăng pô čih hră, kiăng iâu laĭ ngă tui tơlơi pơhiăp hăng tơlơi pơpŭ sang Ơi Adai ƀing ta tŭ dơ̆ng. Khua Yang Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ hăng bơni hơơč kơ Ih. Mơnit mông yom pơphan ƀing gơmơi dŏ ƀơi pla tơkai hiam klă Ih. Hmư̆ boh pơhiăp Ih, găn mơ̆ng ding kơna Ih, hmâo pŏk lăng amăng guah anai. Ơ Ama, tơlơi pơhiăp anai yom pơphan čang kơ kâo pô laih anŭn rĭm čô ƀing gơmơi lăng glaĭ tơlơi hơdip, tơlơi đaŏ ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, amăng hră 1 Pêtrôs črăn 2 lăn 2, anai jing lăn phŭn yom biă mă. Ơ Ama Khua Yang, anai mơnuih ƀing gơmơi čơđai ñu khăp kơ ia tơsâo, mơ̆ng ia tơsâo anŭn ñu či prŏng đĭ tui. Gah bơngăt tơlơi đaŏ ƀing gơmơi, ơ Ama, jing boh pơhiăp Ih. Boh pơhiăp Ih jing boh hơdip, tơdah gơmơi khăp ƀơ̆ng, lăng, kơsem, ĕp, pơmĭn boh pơhiăp Ih, mơ̆ng boh pơhiăp Ih anŭn, gơmơi či prŏng đĭ tui tơlơi đaŏ ƀing gơmơi, ơ Ama. Pap brơi kâo, pap brơi abih bang ƀing đaŏ ană bă Ih. Ƀing gơmơi truh mông anai, čang kơ gơmơi lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing gơmơi. Gơmơi prŏng đĭ tui, tơlơi dŏ pă. Ơ Khua Yang, anŭn yơh, Ih yơh thâo rơđah rơđông, amăng lăm pran jua, tơlơi hơdip, tơlơi đaŏ ƀing gơmơi. Ơ Ama, gơmơi kơnơ̆ng ƀuh tơdruă ƀing gơmơi gah glai, samơ̆ Ơi Adai ƀuh amăng lăm. Tơdah ƀing gơmơi kơƀah, kơsem ĕp tơlơi pơhiăp Ih, pơmĭn boh pơhiăp Ih Khua Yang, dơ̆ng mơ̆ng guah anai truh pơ anăp čang ƀing gơmơi pơkơtưn nao kơ boh pơhiăp Ih, jing boh hơdip, jing boh yom, jing boh mơyang, mơsêh, tui plih pran jua mơnuih ƀing gơmơi, tơlơi soh sat ƀing gơmơi, tơlơi hơdip ƀu năng lăp ƀing gơmơi, jing hĭ sa čô mơnuih kơ Ih pô, anai jing sa tơlơi yom Khua Yang. Kâo jao kâo pô laih anŭn abih bang ƀing ană bă Ih ƀơi tơngan tơlơi khăp pap Ih. Iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kâo kơ sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ƀing ta bơni kơ Ơi Adai, hmâo dŏ hơbĭt hơdră jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai, čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn truh mông anai. Bơni kơ ding kơna Ơi Adai, mă pơ̆n hmâo pha brơi boh pơhiăp yom biă mă kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta. Bơni kơ ƀing ayŏng adơi pĕ gong brŏ wơ̆t kơ rĭ hiăp ñi črang rup, wơ̆t kơ abih bang tơpul adoh čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai truh pơ tha, kơkuh kơ, bơni kơ abih bang sang Ơi Adai ƀing ta hmâo pơgop pơlir. Mông anai ta jĕ jưh hơdră laih. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ta iâu laĭ tơlơi iâu laĭ Khua Yang pơtô. Giŏng anŭn ta adoh Haleluya. Laih anŭn ding kơna Ơi Adai iâu laĭ jưh hơdră. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi, brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih kiăng truh pơ ƀơi lŏn tơnah, kar hăng arăng tui gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi kơ gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă, kar hăng gơmơi hmâo pap brơi kơ mơnuih ngă soh kơ gơmơi. Anăm lui gơmơi lĕ amăng tơlơi plư ôh, samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang pioh kơ Ih čơdơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh pơ tơdơi adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă. Haleluya, gơmơi bơni Ih prŏng prin, Ih dưi dŏ hơbĭt wai lăng gum grŏp gơmơi amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai čơdơ̆ng mơ̆ng blung truh pơ abih, či hmâo tơlơi mơyun hiam, hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hơđơ̆ng. Hrơi anai abih bang sang Ơi Adai ƀing gơmơi či ngă bruă amăng tơlơi jơnum, laih anŭn amăng tơlơi čuă ngui lu hơdră yom. Pha bĕ tơlơi anŭn jing kơjăp prŏng tui, đĭ tui, thim tui amăng tơlơi đaŏ, hloh tui amăng bruă Ih pô. Lăng glaĭ gơmơi pô, wơ̆t hăng abih bang ƀing gơmơi, čang thâo ĕp, pơmĭn, phat kơđi gơmơi pô, gơmơi prŏng tui hă ka, Khua Yang mơ̆ng anai bơni Ih pô, wai lăng, dŏ hơbĭt gơmơi, gơmơi laĭ Ih pơklaih gơmơi, anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen.